Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do otwarcia rachunku demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Czy zbliża się krach na rynku nieruchomości? To jest temat przewodni tego wpisu, oczywiście na samym początku. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Ale na samym początku tego materiału oczywiście informuję, że wszystkie wykresy, które posłużyły do stworzenia tego wpisu, pochodzą z dwóch źródeł, z XTB, Xstation 5 i z platformy Bloomberga. Czy zbliża się krach na rynku nieruchomości? Znalazłem bardzo ciekawy, intrygujący wykres, który pokazuje, jak zachowuje się teraz stopa procentowa dla kredytów hipotecznych 30-letnich dla Stanów Zjednoczonych i widzimy, że zbliża się ona do poziomu 7%. To jest poziom nienotowany od 2006 roku, a pamiętamy, co się zaczęło rok później, kiedy zaczął się wielki kryzys na rynku nieruchomości, pociągając za sobą kryzys finansowy. I co jest także bardzo ciekawe, te zachowanie powoduje oczywiście znaczący spadek nowych wniosków o kredyty hipoteczne i on jest najniższy od 2015 roku, więc pytanie jest otwarte, czy zbliża się następny krach na rynku nieruchomości i czy Fed, mając taką perspektywę, nie będzie musiał wkrótce zakończyć cyklu podwyżek stóp procentowych. Jestem bardzo ciekawy, czy tak będzie. Dlaczego jednak ten wpis jest poświęcony rynkowi nieruchomości? Ponieważ to, co się dzieje na stopie kredytów dla nieruchomości, tych 7% w odniesieniu do 2006 roku, tych 30-letniego kredytu, warto odnieść do tego, jak zachowuje się sama rentowność amerykańskich obligacji 30-letnich. I widzimy, że teraz jest to 3,75%, natomiast kiedy cofnęlibyśmy się do 2006 roku, to widzimy, że było to wtedy 5%, czyli jest naprawdę spora różnica między rentownością obligacji amerykańskich 30-letnich wtedy, a teraz, na niekorzyść obecnych stawek kredytów hipotecznych, rentowności tych kredytów hipotecznych, czyli ta stopa procentowa kredytów hipotecznych teraz sygnalizuje nam znaczący wzrost niepewności, ponieważ taki wyraźny wzrost oprocentowania świadczy o tym, że czegoś rynek się boi i moim zdaniem to jest pewnego rodzaju ostrzeżenie przed tym, co się może wydarzyć na amerykańskim rynku nieruchomości, jeżeli stopy procentowe będą dalej szły w górę, dlatego to, co się wkrótce wydarzy, jest takie istotne. Oczywiście pamiętamy o tych czynnikach cały czas, które wywołały taki wzrost stóp procentowych, czyli o inflacji. Pamiętamy, co wywołało inflację i moim zdaniem, jeżeli sobie odpowiemy na pytanie, co naprawdę wywołało inflację, czyli czynniki podażowe, czynniki związane z ceną energii, jeżeli tutaj chcemy się pozbyć tego czynnika związanego ze wzrostem rentowności tych kredytów hipotecznych, stopy procentowej, to musimy zadziałać na czynniki podażowe i oczywiście w takim kierunku powinni iść ci decydenci, którzy będą o tym decydować. No i bardzo podobnie jest na amerykańskich obligacjach 10-letnich, także nie mamy potwierdzenia poziomów, które obserwujemy teraz, czyli niecałe 4% względem tych poziomów, które były w 2006 roku i to moim zdaniem jest wielkie ostrzeżenie. Jak wiemy, dzisiejsza sesja jest na przeczekanie, na doczekanie, jest bardzo spokojna, powinna taka być także podczas sesji amerykańskiej, ponieważ czekamy na to, co się jutro wydarzy. O godzinie 14:30 będą dane z rynku pracy, na które rynek bardzo intensywnie czeka i to zadecyduje, co się dalej będzie działo, więc dopiero jutro prawdopodobnie czeka nas bardzo duża zmienność. Widzimy to na rentowności, tutaj niewiele się dzieje, prawdopodobnie rzeczywiście cała dzisiejsza sesja będzie raczej taka zakładająca, że mała zmienność to będzie scenariusz bazowy. Na kolejnym wykresie chciałem pokazać, że faktycznie pojawiają się na rynku długu tezy o tym, że będzie obniżka stóp procentowych w przyszłym roku w Stanach Zjednoczonych i w 2024 roku. Już wczoraj było o tym mowa, że rynek wycenia pierwszą obniżkę stóp procentowych pod koniec 2023 roku. Ten wykres to oczywiście potwierdza, pokazuje, natomiast także pokazuje, że w 2024 roku rynek spodziewa się na podstawie tych wszystkich informacji, które ma dzisiaj, że w 2024 roku będą dwie następne obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, więc to jest dobra informacja. Scenariusz, który temu sprzyja, to jest to, jak zachowują się oczekiwania inflacyjne dla Stanów Zjednoczonych. I widzimy na tym następnym wykresie, że one bardzo mocno spadają, że można oczekiwać wkrótce mocnego spadku inflacji w Stanach Zjednoczonych
Jeżeli oczywiście te parametry dobrze wszystko pokazują, a wygląda na to, że tak się faktycznie dzieje, więc to jest dobra informacja. Należy oczekiwać spadku inflacji w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnie także na całym świecie, zwłaszcza w Europie Zachodniej. I to jest dobra informacja. Na rynku przejdźmy teraz do euro-dolara, bo moim zdaniem to także jest szczególnie istotne. Będziemy na to patrzeć jutro, także euro-dolar. To, co się tam wydarzy, będzie kluczowe do zrozumienia zachowań różnych innych klas aktywów. Widzimy, że rynek spodziewa się podwyższonej zmienności. Jest implikowana stopa procentowa overnightowa wyższa niż podczas danych we wrześniu, więc spodziewajmy się jutro bardzo dużej aktywności zmienności na euro-dolarze, czyli ostatecznej odpowiedzi na pytanie, co się stanie z tym odbiciem, czy euro-dolar w końcu ostatecznie ruszy znowu w dół, amerykański dolar będzie się umacniał, czy też dynamicznie pokonamy poziom parytetu. W takiej sytuacji będzie to miało bardzo pozytywny wpływ na rynek ryzyka. Na rynku walutowym patrzymy także na funta brytyjskiego i ta część będzie poświęcona funtowi brytyjskiemu. Widzimy, że nie udaje się wrócić poniżej poziomu 0,87 na eurofuncie. To jest zła informacja. Pary związane z funtem, w tym wypadku kabel, ewidentnie zaczyna spadać, odbijać się od najbliższych oporów. Natomiast kiedy zobaczymy, jak tutaj, co się działo na przestrzeni ostatniego miesiąca od zaprzysiężenia nowego premiera Wielkiej Brytanii, no to rynek ewidentnie pokazuje negatywne czynniki. Ale jeszcze raz odsyłam do tej tezy, którą głoszę już od dłuższego czasu. To, że mamy do czynienia z takimi zawirowaniami na rynkach finansowych, także w Wielkiej Brytanii, oznacza, że to, co się dzieje, główny czynnik to jest amerykański dolar, a nie wyceny tego, jak jest odbierana najnowsza władza w Wielkiej Brytanii, ponieważ amerykański dolar teraz wywołuje tendencję także na funcie brytyjskim, na brytyjskich aktywach, więc nie przywiązywałbym się do tego, żeby oskarżać nowego premiera, że doprowadził do osłabienia się aktywów Wielkiej Brytanii. Moim zdaniem wniosek jest nieprawdziwy. I na następnym wykresie widzimy bardzo podobne zjawisko, że bez względu na to, jakie są teraz podwyżki stóp procentowych dla Nowej Zelandii, dla Australii, cały czas ta waluta jest sprzedawana. Dlaczego? Ponieważ właśnie amerykański dolar to sprawia. Amerykański dolar, kiedy się umacnia, powoduje wysysanie kapitału z całego świata, z Australii, Nowej Zelandii, Wielkiej Brytanii, Europy, z Polski, z Azji i ten kapitał przesuwa się, jest transferowany do Stanów Zjednoczonych, do amerykańskiego dolara i tam chce się utrzymać, tam chce pozostać, więc naprawdę dopiero odwrócenie tendencji na amerykańskim dolarze doprowadzi do powrotu pozytywnych tendencji na tych walutach, o których przed chwilą powiedziałem. Ropa naftowa dzisiaj będzie miała za zadanie potwierdzić to, że faktycznie dobrze dyskontuje ostatnie znaczące obniżki produkcji ropy naftowej od listopada w krajach OPEC+, o czym było dzisiaj w porannym komentarzu. Jestem ciekawy, czy faktycznie tak się stanie. Z danych makroekonomicznych dzisiaj mieliśmy dane o sprzedaży detalicznej dla całego Eurolandu za sierpień. Dane były gorsze od prognoz, widzimy, że zaskoczyły inwestorów, ale to już jest historia. Tutaj jesteśmy w październiku, a to są dane za sierpień. Natomiast widać spowolnienie gospodarcze wynikające ze spadku popytu konsumpcyjnego z tej strony. Bitcoin jest cały czas nad poziomem $20,000. Mała zmienność sygnalizuje, że prawdopodobnie także sesja na Wall Street będzie dzisiaj spokojna. Indeks S&P utrzyma prawdopodobnie dzisiejsze poziomy. Tutaj niewiele się wydarzy. Na indeksie DAX bardzo podobnie się wydarzy. No i inwestorzy się zastanawiają, czy te ostatnie odbicia z ostatnich dni od początku października to jest chwilowe odbicie, czy też początek czegoś większego. No i kiedy popatrzymy na zachowanie indeksu Eurostoxx 600, to część inwestorów skłania się ku temu, że to jest tylko chwilowe odbicie i że rynek wkrótce wróci do tendencji spadkowej. I na samym końcu tego działu poświęconego indeksom giełdowym znalazłem fantastyczną statystykę, ciekawostkę pokazującą, jak zachowywały się indeksy giełdowe statystycznie od 1929, kiedy wyceniały spowolnienie gospodarcze i jak się zachowywały statystycznie, jeżeli dyskontowały recesję w amerykańskiej gospodarce i jak zachowują się teraz. I jaki jest wniosek? Że prawdopodobnie jednak dyskontujemy recesję gospodarczą. Wniosek jest też ostateczny taki, że te dane, które przed chwilą pokazałem, są negatywne dla indeksów giełdowych w perspektywie średnioterminowej, ale te dane o inflacji, oczekiwaniach inflacyjnych mogą doprowadzić do tego, że już
Wkrótce zakończymy cykl podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i będziemy na tym płaskowyżu stóp procentowych czekać, co się dalej wydarzy, czy faktycznie inflacja zakręci, a wtedy te perspektywy obniżek stóp procentowych staną się faktem, więc rynek może zdyskontować to, co się teraz dzieje, jako formę czegoś, co będzie na granicy między głębokim spowolnieniem gospodarczym a recesją w amerykańskiej gospodarce. Naprawdę moim zdaniem to, co się wydarzy względem minimów, które były ustanowione w piątek, w ostatni piątek, czyli dokładnie w rejonie, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna na wykresie tygodniowym indeksu S&P, jeszcze raz przetaczam ten wykres, jest decydujący, naprawdę. Jeżeli indeks giełdowy spadnie poniżej, dyskontuje już ostatecznie recesję, ale każde wybicie w górę, pociągnięcie indeksów wyżej będzie dyskontowało, że mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, a nie recesją. To jest bardzo istotne dla indeksów giełdowych, ponieważ to powinno nam ustawić cały czwarty kwartał. Jeżeli indeksy giełdowe jutro, zwłaszcza jutro po tych danych z rynku pracy pójdą w górę, to prawdopodobnie cały czwarty kwartał będzie dobry, ale jeżeli zaczną nurkować w dół, to spodziewajmy się fatalnego czwartego kwartału, który nie potwierdzi tej statystyki, którą także Państwu pokazuję, która mówi, że czwarty kwartał to jest najlepszy kwartał do inwestowania na rynku giełdowym. I teraz zobaczmy, jaka jest tutaj sytuacja na polskim podwórku. Zaczniemy od ciekawego zestawienia i na samym początku od giełd papierów wartościowych. Znalazłem ciekawy wykres pokazujący, jak zachowuje się zysk na akcje dla rynków Emerging Markets, MSCI w tym wypadku, względem tego, jak zachowuje się wskaźnik zysk na akcje dla indeksu S&P. I widzimy, że jesteśmy na poziomach wyprzedanych, więc słabość giełdy papierów wartościowych i w ogóle giełd Emerging Markets właśnie wynika z tego, że rynek to dyskontuje, że te zyski na akcje nie rosną tak mocno, jak wcześniej można było oczekiwać, że zyski na akcje właśnie w krajach rozwiniętych, na tych rynkach rozwiniętych rosną mocniej i to może być jeden z tych powodów, dlaczego Emerging Markets w ostatnich latach, bo to nie tylko ostatni rok, ale w ostatnich 10 latach jest taki słaby. Jeden z kolejnych powodów to jest oczywiście amerykański dolar, który musi się osłabiać, żeby była wielka hossa na warszawskiej giełdzie. Bez tego nie ma szansy na większą hossę na polskiej giełdzie. Polskie obligacje są spokojne. Nagrywam ten materiał przed godziną 15, a o 15 poznamy decyzję, poznamy konferencję, zaczniemy konferencję prasową prezesa Glapińskiego i jego słowa dotyczące tego, co się wczoraj wydarzyło. Zobaczymy, jak to rynek przyjmie, więc spodziewajmy się wtedy też podwyższonej zmienności. Każde sygnały, że cykl podwyżek stóp procentowych może się kończyć, będą prawdopodobnie odebrane pozytywnie przez polskie obligacje, więc ten ETF na całą polską krzywą dochodowości powinien rosnąć. A w sytuacji, kiedy rzeczywiście rynek dostałby równolegle informacje o tym, że jakaś interwencja może się szykować na rynku krajowej waluty, to w takiej sytuacji złoty może się umacniać, chociaż jeszcze raz przypominam, słowa prezesa Glapińskiego, słowa polskich polityków, decyzje polskich polityków od mniej więcej ostatnich 10 lat praktycznie nie mają większego znaczenia na rynek polskich aktywów. Naprawdę liczy się tylko i wyłącznie globalny przepływ kapitałowy związany z tendencją do amerykańskiego dolara albo od amerykańskiego dolara. Więc naprawdę słowa prezesa Glapińskiego dzisiaj nie powinny mieć większego wpływu na krajową walutę. Zobaczymy po prostu, jak to będzie. Więc zapowiada się ciekawa sesja dzisiaj po południu na rynku krajowej waluty oraz to, co jutro się wydarzy. Jutro ustawiamy cały tydzień na praktycznie wszystkich klasach aktywów, więc jutrzejsza sesja będzie niezwykle interesująca, a dzisiejsza jest na przeczekania. Jeżeli chcesz się nauczyć inwestować, to pakiet edukacyjny XTB jest dla Ciebie. Link w opisie, a dzisiaj jest o tym, czy będzie drugi Lehman Brothers. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo w 2008 roku, kiedy upadał Lehman Brothers, zobacz sobie wykresy z 2008 roku, ale jeżeli chcesz przeanalizować sytuację, dlaczego tak może być akurat też teraz, może się ten schemat powtórzyć, zachęcam do tych materiałów edukacyjnych. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I oczywiście widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego i stopy zwrotu. Pozdrawiam.